Troioù kaer ma foltreger. Jan fan Jacques. Emzi struj. Tristan, sellouzin en tam. Sapre Tristan, atao oc'har ben sod. Petan a fe ket vid m'ave fe selle doutan. Vid m'ave fe kemeret ur poltre doutan. Klik. Seti, gredi. Nan, gartos, ne va ket mad. An al vel se. Rea bred va. Bram! Allez! Pem benag em moa grit, e fin ar gont. Ne vern, diver ket e voare nul. Diskwe! Diskwe! Tangi, me venna Lola da dostad ouzin. Pekentor ouz ma foltreger Nokia triran ugen de. An top a fet poltregero. Profet din gam zud ar zen pased vid me daouz ekla. War skram, an mega ledan, Tangi e trez you vignonez oc'har ar marmous. Lakadara ar skedenno da dremen. Tristan, sellit ouzor oc'hen. Lare deve fet Tarzan. Piou a c'hoai Jane, a responna war un ton flemus. Sello mentrerien a vukas an diou al war e du. Diskouez din a lavaras Tarzan a rasten e zorn. Diwal, Tangi da selledouto a dost. Hon ez on nul, hag hon ez ie. Penaos ve gred vid diver ka, Eurog nem bije bet amzer da asanti e va be pouezet war an ozelen. Me, den bet ne rai fors ouzin. Ranket meus uchal kranfar. Gwelet peus a he, an klei. Reziveat, diverket e va bet ar skeudenn. War pon, 5 metr pellar, e va un den o vont deus pluja en dour. Zaet meus me daoulagat, ne va netra. Tost don, ouz a l'er ma va sanset be, roud bet anean. Goulennet meus, digan an dit a va o tremen, den bet n'en doa gwelet na. Pelgomzet meus d'ar polis. Kas a reom meur ski pail do kaut, chomit war a l'er mar plij. Ur c'har d'ur goude e va ar glas war pon, ar goul o tro war en nao. 10 minut un goude ez a en kuit, dirag meus sellou dipitet. Ne o netra paotrik, kas a rim ur zodiak war ster d'ar an tamm tro ken kas. Ne gav jont netra. Daou, kello tramor. An ol a reaz gwapouzin, anat. A zokin mat a John me mignonet pemvet melen. A gint de gonta an afer d'ar familioù. A zig emere a neo e kersa ur beaj e brosaoz. A rea lens. Eiste goude, ur vech distro e d'ar gir, e reseve mat lizer ga Gareth Allens. Da heul e skrid, en doa lake de gen skriver ur penad kazeten o renta kont eus un emlar a va be eiste so war pont Rochester. Diez e bediom kompren mat ar penad. N'om ket mail ar saoznek. Ranket on eus goulenn jikour digan Matthew Inks a Helener. Un den pemla a tregon, implijat en un ti-bank, kollet gantan e labor. Diouz stad a c'horf e o bet en dour e pa d'un daouzez benag. A drugare de ziliat en doa dalc'hat gantan, ur vantel tweed griz a bragou voulouz gel, e va bedez d'ar polis lakad un anno war c'horf. Ted Lewis o Jome Cardiff. A droaz a Helener war prim. Ur vantel griz a bragou gel a jongisme, dres ar pez emeus gwelet war poltreger. Alan, petra c'hoarvez? Non kebe vi respon. Il darvout. Stri e oa reolennou e ar skolaj Notre-Dame de la Joie. L'er memaon o studia. Neus ket gwir da zigas dafar elektronik vel un MP3 nag ur poltreger na zo ken kartennou magik jonjita. A kemenze pe gwir e c'helfent be a laire digan yomp.
Sais-tu, ma meus ranket dehal me foltreger et fons me zar, betek m'avait fait échu ar skol. War riblen ar stre de vamp, Anita, Guillaume, Matt, John a me, o tis kwez an eil de gile ar poltriji ar boatape de brogembre. A kemen a gobar, on eus kemeret an nebeut poltriji al. Tos de vam eus fin ar bla, nenem velfem ket de rokpel. Deux doa an amzardam abret target boaz. War strejou e veze gwelet an dud war o diliatskan kasketenno a lunet o eol. Ouz leurenno diovez an ostalerio e veze stank an everien hag ar flaperien. Anita a ablige din kalz. I mous c'hoarz. I bleu vel gwagenno. C'hoarzin a raid din. C'hoant ganin de baka ar mous c'hoarze er vouest. Klik. Hag un c'hoaz. Klik. Hag un anal. Ur zel war skram digredus. A he e greiz ar skram ur skeudenn. Ur gwalzarvout. Bun e selan ouz ar strejou trodro din. Fesson gwalzarvout bet. Ne ket pochup. Peta an aferzi. Mat, sel. Amzer d'un tostad, ne voa netra bekin war skram. Gortoz un tamm, mat. Sed desket meus or gantan. Tremen ne mod selet a selet. Med ahe oa, penaos e c'hellbe. E kreiz ar skeudenn eva Anita, o vos c'hoarzin, ken brav a tao. A glei a drandeo ar ganfard edal. Hag a zioù. Netra kin. Koulskoude, zuron eus ar pez moa gwelet. A me a mono ar rok, gad ar poltrejo. War gil, war rok c'hoaz, netra kin. Skeudenn bekin eus ar gwalzarvout. Nec'het braz evan, ne moa ket un vred meus tra. Ur c'har klio gwen, o vont de steki, ouz pendrin ur megan gris metal. Rust mod ar stokaden, gwer draliet e kreiz an nent. En ma hichen, Guillaume a John a zeblante ur gwapouzin. Gwelet e veze mod, war o fen, ne greden ket ar c'hannan. Daou a din ur an drabenag. Ne voa ket jo met pell ar skeudenn, dirag me daoulagat, met amzer war en boa bet a velet ar gwalzarvout. 300 metr pellor, e korn ar stred Voltaire hag ar boulou ar montaigne. Gredon eus an 300 metr war droad. Non eus gwelet netra ispisi al enno. Kuzul on eus dalc'het war bord an nent, a pellgomzet emeus d'ar boliserien. Skorn vouzar. Ya. Diskredik e var emisellan. Policer stagiat e komiserdi a c'hervet arrondissement, me lezel a reas alan salin da zisplega e istor. Ne voa ket vi mirout a vous c'hoarzin. Force peta. Nag a ijin e va hiu an de gad ar yaouank. Setu peta a c'hoarvez pa sell re ouz ar skinwell. Me ne gredas ket kas an yaouank de bourmen. Kredi a rai en e istar an alan bianze. Chila walan. Notenet meus. Diez e din ar rouspen vet ar mare. Me prometi ar an dit ko jeal ze gant meur en eilet. Ur c'hard ur goude dirag ar mekanik kafe e tous les kaoz ar stagiat di war ben ar belgomzaden ga Jean-Louis Mahé, a Louis Noré, tut kosorgatan a galz vrigat. A respontas un. Hag egile de lakad ar goz war a rogat Marseille-Paris. Ken bun al e vefen galvet, vimont de jikour potred an ur enno. Marseille-Paris. Tom vo da botred a reichte an tolman. E mi chans, me ne ket goune troas. Gwir. Fals pontus e va disorro ar PSG ar blama. Tos deo disken en eil rumat. Pas eus remisala en droz an troc'h kafeta, en doa dijonjet kren istor bugel e boltreger. Pem.
da ziwal zo. Ne vo netra de hortos a berz ar boliserien. Gentil e vo bet an den ouz ar pelgomz, me netra ouzpen. Ur pen dipitet a ziskouezis da mignonet. Bo, mat rar, ne ket kalz a dra, a grognas guillaume. Me, ne heller ket la reser trao, a respontas Anita Dunkerkent. A ma ve, tun maro. Penons e helimbeva, o jonjal non eus ket gret ar seiz pochup. Anita, pa grede e vo ar gwir gati, ne va tra na den vis tourm outi. Diom d'ar skritello, da la kader arter, tra o braz, skrivet skler, staget ouz ar panello, a grogas hi. Tenet e vin kerkent e anno ar surentes. La komneo ouz ar gwe. Tud zo a zista gonneo. Skritello grit gabugale, jonj ket din. Pio a gav o paper, te, guillaume. Et ti ur skoler e ve ato paper. Pio a zigaso a rayon nou feltr, mat? Euro gant noz e va kinklet ol gwe ar stret Voltaire a trodro ga skritello gwen skrivet warno e braz da ziwal zo. A goude un tamm displegaden virei de gompren e va daou diwal a vont revuon. Dangerus e war c'hoazent. Diouz ar mintin ur augmando hentelio e zejon d'ar un dro betek ar c'hoazent ze. A de grichte, ur vech be a be lonket bun o zam hantin. A diouz noz. A bon ma voa zonet an ur ga klor ar skolach. Netra. Ne oa c'hoarvet netra. A trist, pel laouen e rankembe? C'hwer, eti ar boliserien. Ne o ken tridez goude da vare ur ban e kafeal, erger an tolma, ma souezas remiselin. Tost e voedin skulia e volenat war ar gazeten digoret gantan war pagen o kreiz. E kreiz ar bagen ur penat o konta ur gwalzarvot e korn stret Voltaire a boulou ar montaigne. E pler an tan foueldre en doa laket niver en belgomz ar bugel. Hasta arias den emwiska a spluge bun barze Volkswagen a va o c'hortos na e traon e zavadior. Digredus e va an afer ze, me ne goust en netra din jila war bugel o konta e istor. N'en doa ket re a labour maremant. Den bet vi rebech outan c'hoayevri furch gant un istor dibouel. War a respontereus e va ezouk ar potrik. Bete gant nonz e rankfe ar poliser gorto zur. Ur vech en rolet ur gerik war bouest ar pelgomzer e klaskaz remiselin beuzi en teuliad borodus. Da bember ne ket ur bugel eo a zig e meras en e vureo met daou. Setu Anita, de deganin peguer kosor gedi mignon e ze blanter plarik be. Peguer nom ke boaz devant da di ar boliserien. Setu un a ya eun d'ar pal a jonjas ar poliser en ur vous c'hoarzi. Hag un de roulen digan alan displega tout ar pez en doa gwelet war e boltreger. Eurog displega de dro, doare ar gwalzarvout a va beder. Nepel eus o skolach. Fromet e voint ol braz a bihan. Penaos kompren ar strobinelma. De de ar poltreger gannach? Vel just, gret o doa, vel goulennet gant ar poliser en e gemenaden war responteres. Ne voa ket diez, da alan. E fons e zar skol en doa gret ar banvek e zemeurans, a ba oen touladik devech o dija. A ba oe distro a vrogembre vel a varet gwir. Sellet a sellet a reas ar poliser ouz ar poltreger. Ouz ar poltrigikoz, bugale dirag o skolach, laouen gant ar vakansou o tostat. Bugale en ur vroal, brogembre, ya, ne ket souez, netra ispiciel. Ne va ket remiselin barekar gant ar real war seurt ar divinko. Ur banvek a seurt ze en doa un erger ie, a setu tout. Sellet e barz roll ar banvek. Ten a un nebeud poltriji, e vureo
ar stred mes, an daou vugel, dirazan. Na pegen quantik van daouze, dirazan. Quantik a genet, sellet a reas ouz ar skedenno, netra ispiciel. Presti a rafer ar poltreger din vid an abaden? A roulennas ar poliser war un ton a felledin be a difron. Ar peze a grogas ar potrik, fin ar bla eo. A karout a rafem or poltriji eus ar mignonet a gendalra se vignonez. Mad nan. Digeri a reas remiselin en direten. Jonget en doa eze. A kaet en diskoulm ne va ket reiz a fet mon en dro ar servich me piou o ya fet de glem. Sed an al me hini a brestan dar en eskem. Na golit ket barzan a ferze. Tostaid ma tispleng fendor penaos er gantan. Selou c'hoantus a eskem a san daou vugel. Ur sapre banvek e blante hembea. Gret eva ar mahat. 6. Bleu. Netra. Ne va netra ispiciel gad ar banvek. Na gad ar garten vemar, na gad ar pilenno. Netra. Kaset eva bet a studia, goulennet eva bet ditourou gad ar produer, gad ar chaden verz, reiz eva e pepkin ver. Reiz eva ie ar gwalz ar vojo, ma c'haller laret. Trawar eva bet a vleniar ar lio be a dievez e pad an eilen. Gloajet grevus eva bet a kaset an trumajo. Ne va ket savet e troas, na tost. Ur gwalz ar vod vel ma ve kantajo e Paris bemde. Ne va netra ouspen. Na gaferioù mafia, na dial, na trafik. Liam bet etre an daou gar, etre an daou vleniar. Ne ouie ket remiselin penaos kloza an afer. Ne met en ban eva farserien en un tubenag o c'hor gwap ou tan. A ze ne blije ket dan. Koulskoude. Penaos kompren e ouie alan merk an daou gar, o lio, douare ar stokaden. Eiste eva jommet poltreger alan en egerz a en doa diskuet skeudenn souezus bet. Eiste goude en em gave pevar bugel homiserdi. De deva mat a guillom de heul o mignonet. C'hoant gante da velet penaos eva an trao en homiserdi. Estre gad ar merc'hed zo ve be a techet de guriuzi. Ne vo ket bereziez da alan or un neileskem. Made o panvek a laras d'ar poliser, me revraz e din. Me pegen brau ar fotoioù a veta pegantan. Laouen eva ar poliser de adkaout e vanvek. Bun a bun e huirias eva hem e stadvad. Kontant ar begantan meustra? A hui, bepeus be... Gweledigesho? A gendalra sanita war un ton hanter c'hoa eus. Hini bet. Modal e vefem deud de vel a hannar. Kerken, vel morboa prometet. Ma. Nonk vi dehal a hannar pellar. Nerin nemet ad lar et dar ar memeustra. Ma verzit an disteratra a dreuz, deuit da mraout. Eiz, hagen ouspen. A setu perag, eva tribugel dira gremiselin en dro tridez goude. Alan, Anita a John. Him diwea ne doa ke gwele c'hoaz peta a ya edar dia bars ur homiserdi. An dawal, mat a guillom o doa betra war gado gwela den genta. War an daol ar poltreger brudet. E kichen en dresaden gret gade hayon kwat. Diostu e verzas remiselin roujou a homen hag a linenou be diverket. Poaniet o doar vugale a ben kinig en dresaden brop. Ur gwalz ar vout c'hoaz. Buntre e zeas e sello bete korntraon diou an dresaden. Bugale geiz. Ur blijadur eo kaout afer ouz bugale a gelau a lio ar evraz. Laket o peus ar poltreger war mod deichar skenenno? Vel mo poa goulennet. Dispar, bugale.
Trao pleustrik a zo de ziel fenna a ben fin, a zeblante daoulagad ar policer lavaret. 03 0 PR 0 eis, a va skrivet war oz resaden. A ben daouzesta e vefe eus ar gwalzarvout nevemañ. A ben daouzez e vefe flastret ur gwaz, daougen la gad ur c'har ruz. Daou e oa deo mirout ouz an denze da vervel, pa ne van ket deut ben d'ar netra vi blenier ar lio, ne va ket deut ben medicinet Hospital Saint-Louis da savetei. Amzar da remiselin pa ka e belgomzar, men em gave ur c'henneil d'un un an koz toz de leve. Un ebeut komzo, treze ur zel aketus war an dresaden. Un odi 3000 a zeblant be. Ne me ne ket an didrouz trevel ze. Ne va ket ar benikar, ge Jean-Louis Mahé war ar c'hiri e komiserdi Stret Bonaparte. Hag ar chifra he alan, war skram e va ie? Anet, a responta Sanita war un ton gwap. Ne vefe ket da ijina un. A te, plarik, gwelet peus un dra benag? Ne meus ket bet amzar. Steuziet e war skeudenn dija. C'hor an klei, elai, ar chifr 9. Ne voa ket kalz a dra al da denna ouz an dresaden. Ne anve ket da lan ar zavadurio a va tro-dro. Non, n'en doa ket kemeret fotoio ba wepel nemet ar mintinman. Ne ouie ket peur e voa deut ar skeudenn war e vanvek. War ar skram e voa gentaou, pen doa bec'hoan da selet ouz ar poltriji e va o po eskemer ouz a lapouset a va en eliors. Ya, jonjen doa dre bler e va bet o pourmen e bol treger e pa d'an 3D diver. War ur garten e tresses remi ar monedon ouze gad ur rayon ruz. Amzer, o peus deus an ganin, dar an droiad dre a ze alan? Sellet a rae alan ouz e voto, mud vel ur pesk. Pellar ezeas ar policer gade ginig. A don a rafe Anita ganom? A John, zo kin. Hein, John? Peta larfer eus ar an droiad e kar ar policerien gad ar c'horn bout o seni a tot. Ur mousroarz a ziunas war drem un aneo, war ini an neil a war ini an trede. Nau, rezi weat. Troio a distroio. O doa grit, me ne van ket deut ben da lerria ar gwalzarvout. Di tourbet da denna eus an dresaden zae di war ur foto gwelet a diz war ar skram. Ne va netra resis mod de dresa ar zavadurio. Troio goulo, liou an dipit war an dremmo. Penem gavas ar brigadier selin ouz e vureo e kavas ur postit war skram e urziater. A dioustudak betek ur bureo seret. A sachet a ridoshu war prenecher. Autro komiser? Klask a reas remi kendreri e rener da lakad muior a boliserien e kriskir. Men netradar. Skou ar nvouzar a reas hem war un ton dipitus ospen. Daouzez goudi, stretchaio. O paouez dibi gade geneilet labor e va serge leineman. Un tampellar e va un jonmet o staol. Amzer lida en deia bla. Café hag alcool krin. Kaoz eus vakans o pepini. N'en doa ket gret ugen metr mez eus an nostaleri pa verzas serge leineman en doa dijonge de jupen war eller. Hag un treuji ar street bun. Revuan. Un dez c'hoaz hag en em gave ar penat kazeten dirag daoulagad remiselin. Lostek en em gavas hem. Dlet e vefe bedin pouez a muior war e renner. Dan nebeut a bram e voaz karzet eus e zonjou an 10 ter a 10 fi rak diou gano alan. Dek, dijonjal. Alan, ne ket dit ar poltregerman? Trei a reas hem e gein war zu beti, ur vignonneus eus ar pemvet be.
Laouen tout e voa o tiskwez da alan arpez a vaeni darn. Mous c'hoarzi a rai hi laouen. Gwelet meus a hanno da bel o vont kuit, o lezel ar vouez ze war de l'air. Chans peus bet, hein? Hag en dalc'he beti, poan gati da atpa kai halan goude ifenat galoup. Koust a raker seurt poltregerou. Penaos displegadei en doa gret a ratos lezel na war el l'air. Penaos rei de gompren e vaet skuiz o lenn an diouganno hag a se vekanik. Diouganno ne voa ket gwest alan da lenn. Da gemer e kont hag e kouls. Dal, kemer na, a vous c'hoarz as beti. Men dije gweet, ne ket lezel na war aspled ar ponze en dije gret. Stlepel na e dour ar sena, ne la var an ket. Antre de gwech, din d'an daouzez, ma klaske en em zizober ouz e bol treger. A bevech, en em gavet tud seven, gentil, plijus, vi rentan an din en dro. Da gredizo e voa sorset ar poltreger, a nefele ket din dispartia ouz e berhen. E berhen alan ne va ket mui vi gouzanv. De va e zevechou da vea anvel ouz ar gwalun vre. Ne gredeke selet ouz ar skramzekin. A koulskode en em zante sachet gantan. C'hoant en DGB rei ar poltreger diaoulegze pe d'an nebeut a prestina. Fichout na en un benag. Me kit de gompren, un dra benag. Hini bet ouz e famil ouz e vignonet n'en doa im ouz ur poltreger. Daouz da hem be a un a galite. An noz veze ne va ket bet vi kousket. Ken e rankas e vam Julie don de velna e kreiz an noz. Gleb tout e va e lansel, dre farz c'hwezi. Pen morlivet a vadan. Hag en em deur la reaz de lanva kerken a ma voe moumounet gade vam. Da zaouzek la, janjita. Amzar e dremenaz Julie gadi mab, e pen a lan trepas. Pa dreujas an trepas en dro vi mont de gousket e voe hi menet tre. Ne c'helle ket pa dout vel se. Gouzan va rai a lan. Daou va dei mont de vel ur medicine gantan. Ne voe ket Julie vi kredi histori mab. Unnek, eti ar psi. Ne ze erke vel se eus un neilde de gile da di ar psi. Daou kemerem gav a gortos pel. Me morse ne va be Julie an tiot en ishakot, a goud a rai ken drechi an dud a pa ve fet rebel gomz. Vilaret gir e va dedenet an aotrou monjoa gad an istorze. Un dra disanvel, eus an dielfenadennou boaz na vad a ra. Me ne va ket be vilareze d'ar vam dre ar pel gomz. Panem gavas alan en evureo ne reas ket ar medicine gwap ouz ar renard. Ne skulius na truez na gouramenno. Netra ne me gilao. A ze a blijas da alan. Konta a reas peptra. Un eurvez goude di war goulen ar vam e roas ar bredvezek e jonj. Ar vech kenta kled en istor a seurtze. Ur gizidigez drist musul en deus alan. Ze zo zur a estlam as ar vam. Ne va ket be vi mirout da drora ar gaoz. Regrin e va viti. Sellet a reas an otrou monjoa oti ga sellou un den nec'het. Merzout a rae ar bredvezek e va kudennou al ar famel. A ne voan ket deud war vel vi poen. Me ne va ket karget do diluzia. Rehir ve fe bet farz penons. Kavod a reas gwelar don un dro war renard hag e gudenno. Displegas a reas e zafpoen war ar medion mou, war an neus modern a c'halon kemer. Vel men deus map den kemeret e kont kriterioù modern, vel an tiz ar graferez per liou e c'helle ar medion mou tud kizidik ma zint implij an dafar modern a ve laket etre o daouarn gad ar gevredigez bevezi. Selou diskredik a daoule Julie Salin ouz ar bredvezek. Mon a rae hem a du gadi mab.
Kadarnad a raena en e folentes, digredus. Tro raber a reas. Pegemen a vankandar? Gerioù burzudus. Paglev ar vedicinet ar gerioù ze e chomont purvuia a za, vi respond. Klink, jackpot. Anterkan €. Anterkan € vize? Fulorettar e varroaz Julie Salin. A feloudarai dei disquez iguali mar. Treuji an trepas a reas Gilbert Montjoie vid Ambroug e Bratico. Hag un eveziad en ouspen da Alan war hent an distro. Arabat klask kas da boltreger kuit. Gwelit na vel ur reneil, kentar get un enebour. Dam jonj man o klask tostad ouzar vid ma labour fer sembles. Un neij skoaz a reas mam Alan eurok tremen dre tout an nor. De voix de glask skoazel ar psi a setu hem o sevel a du gadimob, digredus, reverien ol. Deuit Alan, poen braz eo mont kuit. Stlepel pe dehal. Kendrec'het eva Alan gad an outrou Montjoie, me diegi en doa c'hoaz. Diegi de genderel gad e glask. Diegi de vont da homiserdi. Aon o peus c'huita gad ar gefridi a fel d'ar banvek fichou den nar. En doa lavaret din ar bred vezek, rewir. N'en doa galet ar netra vi savetei an dudze. A beva a raeze fal. Ma vi je bet un al en e blas, e vi je bet tremenet gwelar, zur. Ma vi je bet un al en e blas, e vi je bet tremenet gwelar, zur. Penaos displegad an al e teue skedenno ar gwalz ar vojo da vrenia en oz vecho, a bete kemen mare zioul der a halekaout war an dei. Ne voa ket gwest mi. Petar, pelgomz d'ar polis er yaouank, pedina da zer al ar banvek. Ne voa ket estonet remiselan pen em gavas ar podallan en e vureo ar gwenerze strafuliet tot. Gwelet meus. A tresedie vel boaz? War ar bureo e lakasalan en dresaden gad ar rayon kwad. Ne voa ket un den war var e vue an tolman, me pem d'an nebeutta. E barzenti, ar vam, diou matrer, getri bugel. Tud estren eus bro indi a matrer. Trei a rent o sellou war zu ur prenestr bin, rehuel vito. Ne voa ket spiz ar skeudenn. Vel pa vijebe gwelet an dud vel a dreuz, un aezen moget. E korn klei ar folen en ar chifr eiz. Trizek. Barret er 100.000. Ur bern trao en doa desket remiselan pa voa gad e studio policer. Abram e teu jonjez un a gane a liez ar brigadier chef Berry d'an deskardet. Pave an darvoujou o vunta war nor, o klask lakad ar c'hanor de vont bun, a he, d'ar poenze, e o dao kemer amzer, vi klas kompren, vid en em jonjal. Tragenta, jila war potrik. Lezel nain da ziskuiza, da gas ar vrom kuit. A kregi en dro la nain meur a vech. Resis eo an titourou roet gad ar renard. Kregi a rai hem de voacha ouz ket denno e boltreger toare. Muier a drao a va gwez de daouleni d'ar boliserien. Oad ar vugale, an ar e beuri a va er pez, ment ar prenest bin a dole er mez. Ur vech benag e venegas a liou gwer o ton dre ar prenestr ze. A liou gwer a reas ar poliser vel un ekleo. Ya, jonj din. Fin, non ket zur, matra hon faziet. Ne fellaske d'ar poliser jompeg ouz ar vunu den ze. A zura reus ar chifr a va merket eiz. Damia, ze an dra genta em eus laret d'ar. Non peus ket jonj. Tres egaset a ziskweze a landkaout. O c'hortos e oa e zafen ol d'or troioù mez de glas savetei ar porkestudze, hag e jomment a he de ronweni.
Eo, jonge meus cuir. Vel just en doa remi jonge, me gred en doa aratos vid an proui a c'henardia oank. Gwella, en em vestroni e hem. N'en doa ket mui aon ouz ar boliserien, ouz ergelc'h ar poliserdi. Be a efedus, a pratik, a fele de alan be. Ne ken gwella ze, a jonjaz remiselin, o kas ur zel tenerid en tual de vureo. Hag ar goulou, kran e oa? Furchal la rae ar pod en e an vor. Ket, deiz e war c'hoaz. Setu ne veze ket merzet mad. A liou, gwer, me ze meus lare dija. Ne daoule ket mi remiselin evez ouz alan. Liou gwer, warande, e Paris, en ur c'harter e l'er ma ve estranjourien o loja. Skei a reas ur jonj ouz e empen. Peta va var ar mogerioù? Posterioù? Skedenno? Ur pech bin, tan valoir, mod koz, ga nebeud a ar e beuri. Diliet, bouet a dafar bin, un tamm pepler. Un tamm mous c'hoarz a ziouanas war drem remiselin. 3 dez en doa vigout miar, vigout peptra. Rag daou e oad an enklask disor a an tolman. A ben 3 dez e va gwell ar zonerez. Pearzek. Enklaskoù an er. Morse ne va bet a c'hommandant Moreno vi kredi en ol sorchenno, konchenno a bidenno a c'hallekonta groaret o c'hartou pe meret o boulen gristal. Purvuia ne gonte a rema ne me trao ken difetis ma va ez de nene egredik kaout kreden e trapedra eus ar pez a va bet dibunetin. A boan ma asante Serge Moreno lakad ur vech an amzer un darvoud war gont an digouei. An tolman vad e va bet distabilet ga rentakon a leutan an selan. Kaer en doa gervel ar striz der matematik war e jikour ne zeu ket a ben de zisplega penonz e c'helle ur bugel daouzek la gwelet war skram e boltreger un darvoud a voa da dremen 3 dez goude. Distabile de voa me ne c'helle ket en diskouez. Ur skeudenn fall a rofe outan e heun. Ma grog fetu de gomiserdi da gemer e kont kemen darvoud paranormal ma teufeze de ver brudet, me da blerz a femp. Vidor plujodur da selin e lakas ur skipail war an afer. Deo de gemer pep a skeuden bezoet a zi war komzou alan a devant de vurchal e kemen leti brudet vi di gemer estranjourien. Ne ve fein ket skandalet ma zafen pellor ge bevenno o arrondissement. Ne c'helleke Moreno ar muior. Ne c'helleke goulen jikour e geneilet en arrondissement choual. Pe ve felake da c'hennaouek. Pa zeuas ar skipailendro ne voe ket ar homiser vi mirout de roulen digant ar pot selin kello eus an droiajo. Netra, vi poen. A bep seurt on eus gwelet. Tud ermez lezen, pechou ermez kondision ouz urentez, me kelou bet eus on tud. Difrom e jomas a homiser. Kontit din kentar e pler ar bed hag e pler nor ket bet c'hoaz. Tostad a rejon ouz ur pezmel karten ledet ouz ar voger e fons ar pech. Ne jomen eme daoze evez. Pemzek. Enklask ar vugale. Neus neme les elne d'or o labour a giniget John dir hag ar skipail. Ha ma ne gavont ket. Piou a c'houzan vo en afer. Piou ne c'hello ket kousket diouz nonz. A arguzene Anita war un ton drouk. Tro en doa bet de gojeel gad a lan a goud a rai pegen igel e va an imor gad i mignon. A peguir e oa hi mignon eus gantan e ranke hi or an dra benag. Non eus neme mon war velo, dreski palioù daou. Da glask gwelet a randiou e l'er ma ve estranjourien o jom. Non eus ket kentelioù va c'hoar goude mern, blam de beaj antre de klas.
la commontude de sinan discarg, a zao, war an anchou, de glask roujou. Hag e vo digor d'ar, ken ezatra? Kassaus, e veze beprid, pen em lak e mat hag e spered logik da gemer pers gaoz. Paneke bekaet seurt gad ar boliserien e jonj d'ar don ben d'ar gwelar hag en dalc'he mat? Perakta, ne reont ket mat o labour? Chomara e alan mut, alvaonet. Guillaume ne lare ket kalz miar. Rakla e c'hourlanchen a reas hem a ben fin. Hag, n'om ket gwell niverus, vi mont d'or tro kir. N'om neme pem, diouz kipail, a gonte John war don an dipit. Tudal om gwez de gaout, beti de skouer. Ne roulen fe ket gwell ar get don, a Tristan, a listene Anita. Ne vim ket kantajo, ne vern, a glozas ar plar. Bez e vim ar muia machelimp a gober a rim or seiz gwella, da bepini devant eus edu, da glask pelgomz, de glask mignonet, amz ar neus. Em gav am dirag ar homiserdi, a ben un eur. Mat e mat? Mat? Prederiet e zeblante hembe, pe mouzet. Mat? Bez e c'hellom monia, med efe du sor vefe, se lou mud an ol war edu a dalvezet ar c'houlenn. Baria, barreka eo alant vid derel jonj eus ar skedenno. Goulennom skoazel ar boliserien vi sevel ur poltred robot a skignom na war internet. Kerken e tiblase ar skipail war zu ar poliserdi. Menet ma da gendreri ar poliser selin. C'hwezek. C'huited adare. Seiz skipail evan, vi locha. Me lod no doa ket dalc'het pellar get an eur veskenta. Poan o doa belodal da vont betek pember nons, ken dipitet ma vagn. Realiez e vezen kaset de bourmen. Nen doa ket an ostizien amzar de golganto. A lod en diskouez e freiz pe freistri. Da vare an neon de greiste war ribl ar senna e voyigel ar startigen gad ar botret. Ken ne gredeket Anita ken de halk ad ar memes ton. Kroget on eus fall, a voulchas Guillaume. Guillaume hag esperet pismiger. A tao o klask en digare a ben paouez gad ar strivo. Pa grog de gomz eo gwell ar gelau. Santou da rai Anita un dra benag o fistil a denni, vel ur vuzug en vin o hiliga idi a bars. Klask a reom mont de furchal el letio. Dipo chup leo evidiomp, nom ket poliserien, anad eo e c'huitimp, chinchom doare. Lakom ur pal al, un a c'hellom tizout, un e l'er non eus ket de c'hoai ar boliserien. An en klaskerien de skouer. Un troc'h. Nao rumad lagad o trei war edu. Beg digor bet. Setu ma kendalchas. Hervez alan e vefe liou gwer war voger et al ar prenestre. Neket aliez e ve gwelet seurt goulou liou e ker. Hervez lod a c'hanamp e c'halfe be liamet oz gwell ar zon erez. E ben, klaskom pler e vo staliet leurenno. Pler e vo goulou gwer de heul ar zon erien. Ne va ket kendrec'het spontus e gilaouerien. Pet an eus de gol, a reas Anita vi dihuni an ol. A ben fin, Guillaume, vid ur vech, a jonjas hi menel ar astra. Da bep skipail un arrondissement, da oe tremen entiker de genta, vi kemer an ditourou, a goude arjans a resisas mat. E sor a skleror e oad an ol. Gwelet e veze war o fen a war an douare ma lorjont. Diver goude e voa steuziet flammen an entan war an ol zremo. Peur vuia ne va ket an aozerien war al ler. Paotred ar goulou n'in ket tud de gregi abrid gado de vecho labor toare.
Pa voit technicianet, ouz a labor, ne van ket vilaret pes ur goulou ave fe implijet. Vel just e rafent gad ar goulou gwer, me estreget ganze e rafent. Peur e rafent gati, ne voa ket termen et c'hoaz. Hervez an digouez, di Pitus. Kelou bet digant dan. O hamalad be lake de karg de jom dirag eskram, da hedal keleier an internet aérien. Ne verloajet e voa bet dan, ne c'heleket ar netral vigikor. Chilaouit, beti ne voa ket beklet kalz betekin, beti al logodenik. Dipite dom all, me dipite de ve mi a c'hoa ma teskom, a ben daouzez non eus ket gret ar labour pen da ben. Penoz e raim, ma vel lare diom eo marvet an dudze pe gwir om jomet a za gant an en klask. Kender a larin me. Betek pember, a zo ken betek ma vodeut nonz. Gise, ma ve ur c'helloù de zon e kredin sellet c'hoaz ouzin me un mellezour, me. Pouezet I doa war ar me, ken sklaer ma ne voe enebi ez bet. Pignad a reas pepini war e var c'hoarn. Da 6 eur e vaint sembles un dro, skuiz un tam. Gret o doa ar pez a c'hellent. Ditourou o doa da stumet, me netra talvoudus braz. Neme ne beud a gomzou treze, met an ol a jonge ar mem eustra. Ne jome nemet an dez, deo, hag hini bet n'en doa startigen vi ken derel vel se un dezal mior. Seitek, spi. Dar poenze e zonas pel gomzer a lan. A c'homiser dieva. Klask a rae an ol krenardet kompren ar pez adremene. Daoudin mondi. Aziz klerias a lan kerken a gechu. Den bet ne zave e vouiz, an ol o c'hortos. Kaedo deus, daoudin mont ganto de huiria. A gelout a reom mont ganar a grogas anita? O ya, dispar ave fe, kemen an eus poaniet hiou a gendalhe beti dizro. Un ur war l'air e voa tro alan de ve a dipitet, ne an veiket al l'air. Zura rouzit, a roulene remiselin, hegaset un tam ga respond ar potrik. Ne voa ket anat. Penoz en dijegalet, ar skeudenn war skram ni doa ket dalc'het ouspen pemeilen. Selit mod ouz an dud am, tena a reont da reo peus gwelet? Dirazan ur famil eus bro India, peus a c'hornze, terflach hag o zud. Se blantout a rai ar pech be un tamm invel ouz iniez yougan. Tapisou war a leur ur prenestrik bin c'harn. El lai. Koulskode. Diou vaouez en doa gwelet gant ar vugale. Diou vaouez guisket ga zeo hir. Yaouankar e ze blante be bugale eskeuden. Ne ket dint. Ne va ket remiselin vi kuzot e zipit. Zuror, hein, Alan? Ya, zur. Ma, gwaz a ze. Neus ken kende hal de glask a huanadas ar poliser. Un ie a zante e startigen o vant bihan. War riblen e va an ol o c'hortoz alan. Ale, non eus ket drued, lezel de gwea. Bu e pem den zo en arvar. Em gav varroa de eiz ar antar dirag ar skolach, a urche beti. Na mat, na John, na gredas sevel a enip. Koulskoude e plijet deu o gwele. Triwer, trubul. Kousket fall a reas a lan. Warnes mouga e voa. Mankout a rai erdan. Pa zache war e alan e zeblant edan digeri an ent d'ur flammen dan a laoske e zi a bars. Dour a fellet an kaut hag frisk. Dihuni a rae e linselioù glebiet mad. Ne c'helle ket padot. Dihuni a reas e vam. Dre ma faot eo ma varvont. Galvet o deus a c'hannon.
ne meus ket gouet reiji kordeo. Betekin ne va ket Gabi Salin vi kredi e istor e vab. Di gwechou, trakin, di gwechou a c'heller displegazur. Ne va ket ar vech kenta da alan hor ur gwalun vre. Me da hi, o velet pen e vab e krogas de gaout aon. Klem etre huchal a lanva a rae him. Tom va dan aer a vanket devi a rae gorzailien. Vel m'ave fet tapet e kreiz un tan gwal. Dan ur man, a c'houlennas Julie Salin o veledi gwaz o vont war-zu ar pellgomzer. Me ne stourmas ket outan. A c'hontrol. Ouspen be a medicine e va Jean kolorek mignon bras ga Gabi Salin. Bet o c'hoai mel droad semblez e pat blavechou a blavechou. Ur vech en sellet mad ouz ar bugel e jomas ar medicine digomz, vel 100 met. Klem a ra a koulskoude eo yarpesk, ar galon, ar skeven, an empen, digredus. Ken nehet e va ar medicine hag ar houplat. Roit dan louzou homeopatek vid esad ar hosk, a kemerid emgav vid ur studiadenn nou donnar. No po neme pellgomz eus me ferz d'an niver en man. Echui ra Julie a Gabi Salin o nozvez e kambromab, a zed war gwele pepini eus en tu. Ne deneke d'an tad e sello a zi war drem e vab. Julie, kontit din peptra, tout ar pez a ouzit. Naontek, skoazel ar famil. Da eizer, pa va alan o vont de gemer e varc'houarn, e klevas C4 ar famil Salin o kornal. Anan, Alan, o ton mout pepeda. Da bler? Emgav an eus dirag ar skolach, ne ket gwir? Din d'an pum minuten e tisplegas Gabi Salin de vab penoz en doa aouzet an trao gad e vrek. Hiu, d'ar zadan, e voa bedez da, kaout mignonet vimont de heul war roujou an indianezet ze. Gad ar c'hiritan ez ai buannar ged war velo. Ah, ni, nan, peda om gwez dar, hon afere, ne ket o hini. Gwir, a ma lar femp e o kentar a fer are a varvo hiu man e reom netra. Gwelar edon mondreski polioù liez cert, ur bugel, un den avro India, un den gour. Un den avro India? Ya, eurog ma zafes on ede da rampre drebelgomz a drebostel ga kemenden eus India, Bangladesh, Sri Lanka a halebea di pio. Prichus evo kaodo ali vi gout pler klask. Kez e gouarn a va dira kardi ar skolach me mi ar c'hoaz a giritan. Tadanita, Mam John, niverus mad an dud vraz. Ma oa dipit ed an tamm ar vugale a kolet en ur mor a dud vraz o kemer ar guden e kon e zanten ie o doa semblez mi ar agence de zon ben. Bun e voegret ar skipolioù, a kemenet ar mon en dro. An ol geleier a ranke be a kaset de Julie Salin, ar buan a pochupl. Dei de geloui ar skipolioù a de gen urja. Daoua be a efedus, ne jo meneme pemzeg eurvez. 1200 kilometr a pemkandaouzek pellgomzaden goude ne va kedet an en klask warrok. Bun e va pase d'an deist. A boan modoa ar skipolioù kemeret amzer vid dibi mern hag e va en emgavet pem c'hwereur ar mareoù gwasa vemont gad ur c'har e Paris hag er banleo. A netra neve. Tro-dro da leurenno e va mi a virvil. O tremen diragin an aneo e teuas da John un uchaden. Yeah, rigoul, ar GSS! Het adik, a gelout a rit diskarga an an am. Refanon eus ar strolet. Distrei a rin war droad. O peut ar c'hoaz. Am, o heun. Om ar plich, ne vin ket me heun, pellgomz a ran de mat. A pet a ar strolet ze? Ar GSS, n'an vez eskit.
Ar Green Sisters song, redop. Pet amot o paouez laret? Green, vel gwir? Ba ya? Un anterreur goude, en em gave meur a skipail, tro dro da leuren ar GSS, a roet da bib skipail un dachen de vuurchal. Da eizer noz e kase Julie Salin kelou dan ol giritan. Kave de va bet an indianezet. Kroget de va bet an tan en o randi, gwir, me lachet e va bet diguden. Un ur goude ne vefe ket bet ken ez, anat. Ugen. Tri nemekien. Na pegen sod ar menoz en doa bet da stlepel e boltreger. Biskoaz c'hoaz. A drugar edin o doa saveted pem buez. Brem e talche a lanna ingal gantan. Noz de. A seled a ra e outan a liez. War evez ou skemen skeuden. Mal a va varnan gwelet ur skeuden al. Archiv tri a vefe varni. Sanset. Me diez sa e va don ben ie. Remi Selin an inie en doa roet da alan da gompren penoz e va an darvoujous ke denet war e boltreger pella outan. Vel ma halfe ar poltreger pa kas kinou disterar oton eus pellar eus lerio man eva kebe da alan morse enno. O strani, goude ar skol e vaint an DC, pors, pa zanta salan ur gridien war e gof. Dres vel marae ar pelgomzer, pa veze laket war mod krenna, goud a rai. John a mat o doa heuliet e gestro. Diskouez ar idiom? Ne va ket en tanet gant ar goulen. Karet en dije gwellor en em gaout gant Anita a Betty, me ne voin ket a he. Diom pellar, rag c'hoant meus de ve a zioul. Ne jom ket ar skeuden pat pell. Talvoudus eo be a meur a ini vi selet outi. Ar goude, me oa raman paoutret un tambrel. Klasket o doa kantan val ar pors. E miz even ne voa ket gwall iz. Ar privechou, gwell ar vo. Ad an daou lam, eurog ma zon fe, seti an tri e privechou ar baotret. Un, daou, tri. Dirag an ol e teuez pen un den tregon la. Guisket louz, en ur squat. 10 ur se leiz tro drodin. Tinval e war poltret, diresis an endro. Ouh la la, ne vefe ket ez. Tre somp dija, pepini eus edu. Kregi a raent de ve a boaz. Un war nugen, ne c'hounez er ket bevech. Neus ket diezar, ge klask war l'ertud a fel deo jom kuz. Pa vezer o jom en ur squat ne emban er ket a halou ar vel d'an ol. Ar vechman ne roe ar skeuden ditour resis bet. Ur pech braz, uel ar zolier a nean. Mogerioù noaz. Pech ar e beur i bet ne met kasedou plastik a kwat. Ur vatarasen war a leur. Kalz a drao war a leur. Lod a neo en dizurs en ur horn. War a zeblan e va braz ar pech a koz ar zavadur. Me ne va ket estat fall. Penaos lerc'hianna. Penaos renabli ar squatou. Penaos goulen digor. Kaer en doa bet alan diskouez ur pen douaniet, kaer i doa bet Anita a mat ie brem heja o zoudardet ne zuen ket ben da gaout an dister a diskoulm. 3 dez e tremenas ar strola de Paris, o vont eus ur lasker bara da Resto du Cœur, eus izili Don Quichotte da servich al loja en tieskir gado foltred robot din dan oprer. Ne o ken drezi gwez, e kreiz ur pevare dez, dre force diskouez o foltret e toul dor an teltennou zaet a het kanol San Martin, ma pak jon o ditour kenta. Henez, ya, e daoulagad a c'hoziat e lennet disfi. Peta a c'hallakat bugale, devon war roujou ur lasker bara. E ontr koz ur vignon ez diomp eo. Anita,
pala ken ifen, n'eo ket direnket gad ar gevier a ijin. Ah, mad, Jean-Paul Guillard, popo, vel ma a reomp moutin. Pel zo, ne'm eus ket gwelet na. Un dez c'hoaz o doa bet dim, ga jikour an anno eva kalzesar, a ben kaout roud ouz popo, me rezi weat. Maro eva popo, Jean-Paul Guillard, e un en e gorn, ar pez en doa gwelet a lan. Daou war nugen, neme daou. Parai a lan ar gont ne va ket refier outan, ben fin. War an eun egden be diskouet gade boltreger vel tud o vont de vervel, n'en doa saveteid neme pem. Daou a jomer c'hoaz. Daou vadin savetei an daou ze ma felledin gwelet e gen labour gade boltreger vel un dra positivel. Pa gren as c'hoaz e boltreger en e jakot e jomas mestr war nan. Ne ziskouezos e vrom da zen. Distrai a reas d'ar ger vel boaz, pelgomz a reas da Anita a da veti. Pen em gavas an diouman e voe dalret kuzul. Pen o zor eus ar gwella vi gwelet a derel jonj eus kemenditor a vefe war skram. Hag-eñ e vefe un teknik bennak vi kemer ur skeudenn eus ar pez a velfent. Hag-eñ e vefe mad lakaat tud a lan e barzant taol. A vechou e c'hell ar evraz kaout men nochou ivez. Diwezat e echue keren alan gado labour, me don a reas ben ar e yaouank deve a mestr war o mal. Adrejans, vito. Mail a va gabi salin war an urziata. Hag-eñ de vrikoli. Vid menem gafe skeudenno ar poltreger banet war skram an urziater, hag enrolet war l'er. Hag enrola a dalvez digeriendro, ken aliez a ma vechon. Un ur goude e estlam e Julie en ur starda i gwaz etre idiovrer. Ur gwir geniout ma gabi. Ar vugale ne rejon ket kemen a ardou me ken laouen e vant, ma ne ket miar. War skeudenn e veze gwelet ur vaouez, yaouank, pem la war nugen tregon la. Ur zar en i darn. Prest de lammat en islonk. Hag ar meneg ou boaz. Un deiziat, an dregon, a vijeven do vil eiz. Hag ur gifr. Daou. Pem minut un goude e pelgomze, gabi salin da Rémi Sellin war e belgomz er godel. Tri war nugen, klask a zo. Ne c'hellom ket tena kalzadra eus ar poltret. Neus tamm ditour de dena eus an endro. Vid ar pez a zel eus ar vaouez, ne o ket anvet ganom. O vont de gloza e en klask e war polis er Sellin. Ne c'hellom ket ar netra ouspen. A glozas vid ar skipail a va deud devel nañ. Alan e dud hag e vignonet. Dipi tu seo? A zisklerias guillom. War an TV gal ez expert ez ar boliserien pellar a buan ar gedar. A rabat kredi tout ar pez a velit war ur skram. Meus tra! Trai a reas ar vugale war zu Julie Salin. Ma vefe braset ar skeudenn a he. Tost zuron eus merk ar zar a zo gad ar plar. Ur vuiton. Ne ket forz piou a brenn ar trao. Ne ket forz piou a verz outo ie. Gav ket dar, aotrou Sellin? Chom a rai an aotrou Sellin mut war ar poenze. Ken e kredas mat kinik. Ha ma vefe skignet i foltre de peplar. Vel ma ve grit pa ve skrapet bugale. Me hi ne ket bez skrapet. A groge ar poliser de arguzenni. Pet a chanj, an disar eo a gont. A reas gabi vimon war jikour mat. Pet a chanj, gwelet e vemad ne ket c'hui a bako ma ya an afer betek diou skouard meurenerien. Matrar, me ijinit ta. Ma veat kaet ar plar a drugaret a ze e var trugaret ket. C'hui ie, mel ar dar. Etre daou e jome ar poliser.
Penaos lakaat klask war-ni ma nous ket e c'hanno. I ment, i jomler, na kemen zo. Diouz un tual, ne lakaet den bet en arvar. Ne ra e droug da zen, ne me klask ar virionne, a klask savetei ur vue. Chom a rae ar veladenerien alvaonet, o klask len ur respon war e vuzello. Ma, klask kom tao. Pe ar war nugen, hag ar vaouez dionno e. Nag a belgomz a denno, a resevas plarandigemer etiar polis. Betek lakaat nei da glem ne c'hellek e kas I labourioal da ben. Ken dalc'het eva remisellañ d'ur wardro an enklask e ar stalioù ma rankas goulenn gant ur stagiat, Karl Burkman, hor wardro an diskuliadennoù dre belgomz a dre bostel. Pler da beder eva begwelet ar vaouez peta oa hi hor c'hor gant piv eva, penonz eva gwisket a goud a ren e c'hanno. Goude en deiz tremenet ur c'heulia ent ar produ, eus ar stal vuiton d'ar verzourien, en em zilas ur menos sod esperet remisellañ. Met dre ma yae e kave ar menose posupl mi ur mi. A posupl eo e vefe ar zarze ur gopien mekien, vel ma ve gred kalz gant ar chinaïs pe tud ar reterpella. Kad ar arned eva bedin e voa ar zar unan vuiton, douetans bet war-se, met ar priz a va bero edin, ie. Penonz e c'helle ur vaouez yaouank a neze blanteke be a gwal binvik, lakaat kemenze a ac'han vi prena ur zar. Ken strafuliedal e voa ma lakas en e jonj ten a gounid eus ur prantat gortoz e ti ur mahadour zeier vi pellgomz de vureo. Traoune, Karl? 6 pellgomzadenn a ganterkan, a baoe ar mintin-mañ. Me douspenn an trir ar neo n'in ket trao Sirius, pe n'in ket sklaer war vi kaout fich an senno. Ken derhal a ran? Hag erit, Karl. Bez emaom hor e chui gant ar stalioù divea, da greiste e rai mar poen. Diver goude e komiserdi ar stred Vaugirard e kroazie an daou boliser o ditouro. Daou ziskolm posupl eva. Unan posupl. Cindy Raoul eus Paris, daou la war nugen, kefierez e Auchan. Hag an all. Evelyn Besson eus gif sur Yvette. Pem war nugen. En klask en nugen vet arrondissement. Per a ganterkan rue des Alouettes. An mama. Ne manket? Dibao e 10 minuten eva an daou boliser o poueza war an nozelen, e touldor ar glouet, en aner. Eus an tuel d'ar vog vin e respontas un amezegez koz. Ma eo Cindy a glaskit ne gavar ken nei, e de kuit ar mintin-mañ. Da blerit. Me di labour tiens pardi. Ne ket posupl. Pellgomzet on eus dus da labourat I doa dar, ya. Me ne ket deut. Tosta da reas ar friranel. C'huizo deus ar polis? Ken nana da ze eo? Peta a ouzit di war I fenn intron. Ne tra war. Ne oa ket gwal droet da flappa. Ur bugel I deus, me ne veke gati gwal aliez. Pa ve hem gati, ar Simon Bionze e ve hi chichan eus ar mintin betegan nonz. Me pa ve ar hunan ne ket anvel. En em laka da da Eva. Gwir? Penaos e ouzit. A er meus be a koz, non ket dal. A goudran ar an difor etre boutaioù leun a boutaioù goulo. Er maremañ ne za ket gwal vat gati. O vont kuit e vain pa reaz remisellañ an teardro, ur poltred en e zorn. Intron, un dradioea. Hi an inie? Ne jomaz ket an inigoz etre daou jonj. Ya, zur. Gout a rit e pler eo betenet ar poltred-mañ? An veo da rit al ler? Hag e ran, tu di aoank.
Dik minuten goude e tarde har glas e kichen pont bras, war ar stred Charles Renouvier. Kan mettre pellar e skeuder gleuzer strid, un benag, e sello troet war zu an islonk. Din d'anno war ar stred Pyrénées e tremene froud dizean a giri. Eus am e zeblanten beabin, me na bun e zaent. Gustadik e tostas remiselin. Cindy Raoul? Ne respontas ket. Cindy Raoul? Losket a hanan, rezi oe a de. Ne jonch ket din. Dalit, belgomzaden an eus vidar. Asten a reas remiselin e belgomzer d'ar vaouez. Ez e oa kleet mouez potrik o c'hervel. Mamik? Mamik? Paz i doa grit, eb god dei a ben kemer ar belgomzer. Amzer a plaswar da Garl Burkman den em lakat etre hi hag an islonk. C'hwer war nugen. Pred e timam goz. Ne voa ket a lan bugel vel a real. Ne voa ket mal war nan gwelet ar vakañsoù o tostad. Ne velfe ket mui e vignonet e pat daou viz. Na pegen hir. Ganto en war han beak ul skode. Na pa ve ken vi kloz a sambles an istarma. Ne jo me nemet un den da savetei hag e vefe echu gad an istor iskiz se. Gwisket i doa ker i mantel an. Bleunio gwe liou flam ga diliad ar meret tud o strani ouz leureno a rafedio. Bravad mare. Fresk diouz ar mintin tom goude mern. Un tamm labour a raentroaz skol e be a samet vat film hiou veladen betek an diskoyadek an dez goude. Hag an dral, a bouez, merket de ru war e zeiziadur. Gwell e timam goz a tat koz, vilida o pemzekla a triugen deo dao hag o anterkan la di mei. Ar gwell. Bez e vefe ar famil a bez, betek Charlotte a Frédéric a ren intervezet a vro Bourgogne, an e vezont gwelet nemet vech ar bla. Eti a lan marman en em gave an ol semblez bepnoz goude koan vi farda ar prof a vefe gret deo. Leor skeudenet o konta bu e Suzanne a Pierre Salin. O zut koz, advelet ga daoulagad a dioskoarn ar vugale hag ar vugale vin. Gabi a oa o tresa 4 chevaux, diwar ditourou tapet war internet, vidig a jonge de dud eus o c'harkenta. Un gwir du gad un nor vin da sevel vi sellet ouz ar reflusker. Julie a oa o tresa tiket denno eus ar seurt i dije galet mamik Suzanne pega ouz i bokaloj ou kautigel. Muriel a dressé ur spontail, gad ar jonge e tenfe da hini a lake papi Pierre e fons a liors. Perrine a dressé a lapinet a zave mami en o locheno a dranti, a galan an traktor. Ur Renault 125 vel an nikoz a voa e l'accord de me. Sioul e vantiegez, dalc'het ol gad o labour. Skinwell bet, skin gomz bet. A galan de zantout ur grenaden, en e chakot. Sevel a reas e zaoulagat war zu e dud. A remman a sella soutan, ie. Penaos o doa komprenet. Tostad a rejont outan. Tenas a reas ar poltreger eus e gouin. Luga a reas Gabi ar poltreger ouz an urziater. E naoui ar banvek, poeza war un nozelen. Ah! Mud e jomas an ol. Skodeget. War skeuden, skleir a ganat e war alon o vervel. Seiz war nugen. Penons tremene biou. Anan, ne zaio ket, a yudas Julie. Ne vant ket be pel vi diel fen ar poltret.
en ur c'har e vo mab, e kichen e c'hoarezet, hag a veze gwelet o len sioul. Iskis e voa koulskoude, ne voa ket ar vugale a zet e barz kar C4 ar familh salin. Koulskoude e anven mad an nus a zezenno, a vag a Muriel a Perrine dindan horaire hag a leor a va etre daou an oman diwea. Angelo du Lac, gad ivan pomeu. Kemeret i doa anean el levraouek daouze e so. Penaos e va possible. Sklaer e va. Mervel a rafe o mab en ur gwal zarvout, o vont d'ar gwil, eti e dut koz. Ne feleke da gabi zevel a enep de vrek. Koulskoude e oui e mad pegen tom e vo e dud ouz o mapian. Ma klask femp c'hoai fin. Ur zel diskredig a daolas Julie ouz i gwaz. O c'hortoz ez a fe peller gade goz. Merket eo an neiz a vij gwere, disarn. Ya, dres an dez ar boa dalc'het, e ben, non eus ken mont kuit un dez a rog. Kemer a rin un dez RTT a mat pel zo. Trawar e vo? Eus kreiz komzou Julie Salin e zoure an disfi. Ne vo ket. Greom vel mon eus gret gassin di Raoul. Studi om piz ar skeudenn a ben gout eus pler e teuy an danger. Ne lezas gabi ditourbet a gostez. Klask a reias termeni an eur, diouz ar sklerigen, diouz an niver a bajenno, a jomet a berin, eurog echui i leor. Studia a reias piz ar bainvek a va tos de oaska bruchet di vab. Lare de vefe biz ur forz fenouik, eus ar seurt a servij deus diskarga ar c'hirisam. Stoket un doa ouz ar rueren dal, a laket ar rueren de darza, eurog treuji tout da har, betek steki ouz an azezenno a drin. Studia a reas an nent o defe kemeret devont d'ar kordeme. Peur e tremene an nent dre greiz tachen o labour e l'er ma veze implijet fenouiko. A perag implij ur seurt bainvek d'ar zadan pa vez seret ar stalioù. Nervusa et eo ar famil de vea, dre ma tremene an devechou. Da gredizo o doa an ol un tamm disfi e raktresou an tad. Koulskoude ne va ket sod ar pez a ginige. Tremen dre keriadenn o bin, mont kuit d'ar zad an vintin pel eurog ma zafe an de. Pa vefe an de ken skleir a gwelet war poltret e vefent en em gavet dija. Kalon a vanket deo. Ne oan ket mu laouen gad ar profo a fardent. Antres a denno ne oan na brao na flam. Poan o doa de rouzanv ar saj bleu a zavetre an diou c'hoar vin. Hag eurog en em derel de gousket e tro e Julie war zu gabi. Ne o ket fur mon. Jo mon per ger. Eiz war nugen, an i divea. E din kuit d'ar zadan seiz war dro terreur mintin. Daouz da ze ne va ket bedim dihuni ar meret vin. Bun a bun o doa en em zastu met er c'har. Ma foltreger, dijonjet meus na. Bun a bun e rankas alan pignat gant an diri. Pen em gavas en dro porz e va ar c'har o trei, an or digor o c'hortoz na. Dalc'h na ganet, brem, a istribil. Gouze vo gwelet vi renka na. War evez e va an ol, trouz bet. Or a rai an ol vant de gousket. Un anter ur goude e jomas an oto zachet. Ne voa ket gabi vi kompren. Ur guden gad urziaterez ar c'har. Eurog ma krogfe Julie da folli e va dija i gwaz o pellgomz da Europe Assistance. Pa zeu az ben, a ben fin, da bakaneo entual da lienen e voe digemeret fall. Penonz e krede di renka an dud ken abrid. Eizer e oa pa zeu az ur c'har zamz tlej da gemer hor hartan. Amzer ar paperio, a lakat peptra en auto a veze prestet deo hag e voa tost naver. Uel war e va an eol en oabl.
a Julie a ziskweze I c'hounar. Ne servij de netra mon bun brem, a zeu as ben da laret, meustra, war an ton ar zioula ma helle. Gwelardiom be a war yevez. Deha la rejon d'un tis dereat. An ol a oa o c'hedal, o klask eus pler e c'hele don an danger. Pel ar veaj de ver diskuizus. O treuji Rochefort e voin pa verzas gabi takenno war an nent. Eoul gazol reziweat. Klask a reaz jom mestre eus e gar, men neret e oa dremane an ve ke hem ken koulz hag e hini. Riskla a reaz. Betek gwelet penabek da reuze, ur arzam, e da ben d'ar fos. En ur stad falva, ouz e rer e oa staget un doar e fenouik bin. Nemet interdistaget e war for a troet e oa warzu an nent, warzu kar gabi salin a va o ton war ni, her. No war nugen, trugare. Un tamm lans a golas a har gad an tremen dreist da riblen meinek a hede an nent. A dreist d'ar fos, da houde. Steki a reas ouz rer a harzam. E mil tamm, en em doras a ruerendal, hag ur bizou an teo a dreuj a har, betek en em gao tost ouz an azez en diwea, dres diragalan. Hem a vele ar bizze o tostad, men e c'hele ket fival. Vel seiz e deva. Forz penons ne voa ket braz ar plas d'Inde a la viga, e kreiz treondioù usazezen bestaliet vid e c'hoarezet. Tostad a rai ar biz, didruez. Gwaska a rae war e vruchet, ken na rai. Uchal a reas gad ar boan, a goude netra ken. Pel goude e tihunas. Un benag a voa o flahota dean e jod. Ale, ne netra. Trodrodin e famil a bez, di bistik. Pellach a har be prestet deo, e pes ur stad. Sel e doutan e eun a reas. Poan en doa en e gof, vel ma vefe betoret un dra benag bars. War e vruchet e boltreger. Hag e kreiz ar mekanik, merk biz ar fenouik. Trugare, ma foltreger. Hebdout e vefen marvet.